Idu 1 kg hodok, 1 kg hodok beja jai mide do ani. 200. 200. Ado pakke o. Te aro ekkan nuo video loi bekkunore welcome janang mor YouTube channelot. Te gelle polla video ganot tumi do dekko obol mane hi mui Bangladesh lungogi ekkunu. Iben olode mui ekkunu agonge jagagan nangan olode iye Salbagan. Iniyo bekkani olode Jurosuri under-e porede ai de. Te iyen olode ibeyo jo mor molle ghor, ibeno jo molle ghor, tara dibe somare tan. Ibe olode mor attebo, mamar bappo ye ibe, ta nangan olode Soktomoni, o ajuto nangan. Obe, idu oi na? Sokto babu honde. Tore ayo. Te ete olode bebe. Hi nang ge beto nangan? Renuka. Oh. Mamar ma bon. Mui ecche bohut ektal gurinei huji, ei YouTube video banang, Facebook-ot video banang. Senotte ekkan ekkan mane hi mui record toi parongotte ai de. Mane hi ami judi mori gele hoi, ei memory ni mane amar posa bagune nadin pudinune debak, ba mane hi hom amar atte nadinun hindokke elak, te amar mollegun hindokke elak, sini tara goda se paribakke di ai de. Ei video gano maddhome ai de. Ibeyo mor mamu, ta nangan olode Lampuru, Lampuru. Rajesh. Oh, sorry, Rajesh, hintu Lampuru dagonde ai tara, helle nange ai de. Lampuru dagonde ai. Oh. Ajol nangan do Rajesh. Te tui hoi nombor bo mamu, 3 nombor bo na hotte? Mui olonge tomar toledi. Mama toledi. Orthat purno babar je babar pojir moddhe olode je no bhei bonottun. Tumi total no bhei bon? No bhei bonottun ombodi je 6. 6 nombor bo obode ayo. 6. Accha, accha. 6. Eight onge. Te ei jatte milebo sibe olode ta ji, ei je mamu ji. Aro ekko mamu video gorongor hijeni sibe, dejallo oyon di sibere hakkete video gorim be. Hoi bojor oi aju? 90. 90. Ajur boyos olode apatoto 90 moto soler. Jei paribe ni mone goronne? Gele do parim. Gele paribe? Ejo sahos age, o? Oh. Te tolloi mui jade set, Thangsi sidu jebonge ai de somare de. Sidu jebong, sidu jebongoi. Idu olode total tin side bhat hei pai. Ekkuno olode 7ta nahi 7:30 bajelli. Apatoto ekkuno bhat boji ulloi di ai. Eh? Oi, mare dao. Ikko re hali. Ei je, igun bekkun bhat bocchon. Te ei je, iyot ekko age, 12ta hulle, ei je, ibe 12ta. To nang hi nang e? Baledi. Baledi. Te to nang hi nang? Eh? Konita. Konista. Konista, bah, aro style na. Bego sigon nun. Tara tin bon, bego dangor bo ibe, moddo bo ibe, bego sigon nun ibe. Ibe class eight-ot lega sitte ayo. Accha, accha. Na, bojo na. Hem dobi, baccha dangor. Ei gom dale ucche, dol no ole aro more hobe je. Ei olode baby, dego. Bhat hola gorotte, ei harut harut gorer. Te ami do bhat tat helong, dibucche saccho hei hai. Ekkuno mone mone babongotte olode mamu loi do tomare miley dong, te ekko do sibe noi olo sokkene. Te ekkuno yo jo tara goran bondo, tara hudu jeyon hijeni. Mone gorong olotto ja jeyon de obode. Te ekkuno olode mor sodocche hai hure jidukko agon, sigun do miley dim boi di ai. Mane olode mui jokkene sigon thakke idu ecchong, sakkene olode mor somajje ektal gurinei elak. Te ei sukkot agon, te undi sukkot agon, dogan ole ene ene. Amtola je ekko mor bon age sidu, mane cousin bon ai, siguno sidu beremboi. Te olode mane hi hom, jade jade te hor hombe ai aro ei poredi te hi gorong. Ei video ganot olode jidukko idu hai hure sodocche agon, sigun do bekkun do miley dim boi ai de ekkene. Ami jokkene sigon sigon elong, sokkene mui mone gorong jo 5-6 bojor sinanye doro, sinanye boyos oyonge ai de, sokkene mui iskulot do no jang, iskulot no jang mane olode class 1, 2 parang elunge parapang otte. Init olode se hola pagor loi ami sori di ai de, moso macchegun sutto. Idu olode olot sugodon de iye gurinei. Ei soron dara. Igun olottani sugodon de. Idugor jidukko idu mane hi hom, muro murit jara nahi agon, idugo manuchun bej gurinei olode jum goron. Nijo jagat aide jum guri arai te se loge ton tado bebosta goron, te se loge mane hi hom olodo lagan de ai loge loge aide jumani aide. Sokkene olode tarar mane double double lab oide ai, mane olottani idu 1 mon 4000 senani doronor guri bile beja jai. Te igun bego first-e tara olottan hi goron, puri puri uju ujui, uju ujui te ekkuno abadoto mili don de ai suge sagai te. Aro machine-ot dolibakkoi ba nijo ade dolibak, mane hajorani pelebakke ede sogolani. Se poredi te bazarot bejibakkoi de ai. Bazaran ekkuno mui je jagaganot agong sittuno kom se kom asto hoite 9 kilometer senani doronor obo. Ami jodi Boro Pansury tale tara kom se kom mane Buisagot agon de ai de, sugot agon de ai tara. Te ami jebonge jagan olode uyo udu. Mo somajje bo do ekkuno gorot nei. Te tara lagat pelunge de olode ta madam-ore. Ta madam-ore aro olode mamire. Mamuyo gorot nei. Accha. Tara dujon nei, di bappu nei te. Ei ibe olode tar selebo, mo somajje bor. Iben olode tara goran ai. Ta hero bore gade der. Idu gelo bola dechong elokkene yo mide thedoi, tumi do hebe ono nobo hijeni jara video gan sor, hintu agedi seyonge mui bichon jange mane idugo thedo ani hoikkani mide thedoi agedi aide bichon jange hejeni te horonge. Te ye iyot balukko gaj agon mide thedo gaj. Te idu 1 kg hodok, 1 kg hodok beja jai mide thedo ani? 200. 200 chani ayo. Tar mane ektal jo lab age mide thedo ani, jano na? Aro lab age, ekko gajottun 14,000 dei pelong gaj. Ani? Ba. Te ene mane onyo horo thedo ani dokken gurinei ektal jakka guri dore na no dore? No dore ya. Ekku noi dore. Ani? Oh. Mide thedo gajchunot hi ekko ekko biji babotte thedo degong, ekka sini gom age na nei sang, ekka hejedi male. Ei ai de. Ekko, ekko biji degonge bana. Ado pakke o. Ei lagottun no nang de. Obo no lagibo ei. Ei je bana ekko biji pelunge, biji. Ei je mide thedo, ei je mide thedo, ei. Pakke goda pakke. Gecche guri mide nahi aro ekkola joga tang ekkena. Iben jo hintu mane hi hom, settoman do mide gecche guri mide de hintu jo sini dokken mide noi de ai de iyen. Oh, aro undi, undi bile age, sini bej bile, bej gurinei mide de ai de. Ubot ekkan age, sibe yo jo, senani doronor age ai de. Mane olode ajur bor bhei ai, igunor bappo. Goma chiri bai. Ta, to bai hudu jeyon? Baba eka oi, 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 oi. Oh, oh, oh. Ei guys, ibe olode mor sigonor somajje ai de. Tare lagot pelungi. Te aro ekko age, soppon bej gurinei ami tinjon, tinjon song puri di ai de. Te ubot olode tara sodor bonun, mane mor bon hombe ai siguno. Sigun agon de ai sot. Te henjan soler bai? Ai, henjan soler bai. Te posa ba hudukko oyon? Dibe. Dibe on de? Dobo morot nai? Igun nahi dobo? Oh, igun olode ta pobo nai de. Dibe. Ei, iyen olode tara goran ai de. A to mami. A didon hintu bai. Jokke nahi sigon sigon thakke, tomare hoyonge nani umule undi hola pagollo ami sori oi hongotte. Ei indi ekko sokkene mad elo hombe ai. Mad mane holokkan sulle elo sokkene. Sin hara hili oi de ai de sigon thakke sini. A bebe o do ecche idu. Ei ibe olode Riponor mokko ekkuno degelunge sibe uyo te undi jar. Bejeye ei. Olottani mane hi hom hajadonde, haje huju ini ujibade ayo. Accha, accha. Ta ibe olode Riponor bon, mane mo bon ai. Ubo olode ta pobo uyo. Uyo bo Juele. Sen tara goran. Hoi, to pobo ekkena dega giye more. Nadi naboda gurinei. Ejo nadi no degonge. Ei umul degeyonge se Juel hongotte sibe ai de. Adokke jade mok loi pai. Ene ole mo puo oi de ai de, hintu bai da honge. Ekkena nadinore sangoi. He? Hoi sana tui ekka guri. Sime tuli. Oh. Hudu obo, hudu gelo hijeni, hundi oli dagi der. Gom acchi bogun. Mile na morot ibe? Nadinno. Ba, hi ekka gan sunoni. Oi. Ami je jaganot, se jaganot lungei, iye, adamano nangan olode Amtola honde ai de. Te ami indi, iye, hi hom, doganot jempai heyoi. Te ekkunu mor bonno dagi sidu jetti ai de, iye indi tara goran toledi ekkena. Ami ecchedi ole uyo u tola guri, iye indi guri langol be enguri ecchedi ai. Te indi gurinei idu lungi longi di ai. Bes guri ole monot noi, iyegani adamani jatte gurinei senotte ekkena, hi hom, dukke ai muro, aro idu gari podo nei do, bana adede pot senotte ei monottun o mot bana parona. Mama dagi olode total no bei, no bei bon ai de total mama dagi. Te ami je mo bonno idu jangor sibe olode morodo moddhe bego dangor jibo sidu jette ai de, sorry. Morodo moddhe bego dangor. Mama dagi bhei bonottun ai de. Ei sibe ji ekko iyot bo hocche, ei sidu ami berei loi di ai de. To ubon olode didi dagi goran, te iyen olode ta soro dagi goran. Te ibe olode mo didi sorbo ai de. Mo bonno sorbo dagi. Te ekkuno toma loge jo bego sigon moja gala nahi ang sibe thai jebo de ai. Hintu dukkor bisoy tara olode ham gora jeyon, te ham gora mane olode olot turo ai de ei noktot bej gurinei olode olot turo somoy do senotte tara olot turo jeyon, hintu mo loge ecche de guro guro daga baji don jidore, hintu ebak na no ebak bej hosto ole no ebatte hoyong. Jai hok, tara judi no ele mane no ele ami jo jebongoi jadi madi gurinei hitte baluk turo pot aro ret obongoi don ole. Idugo gorani olode bej gurinei olode matte de. Bej bak olode matte tulon de ai de. Bekkani ek dokke lage gorani. Te se loge aro idugo manuchun olode bej gurinei olode mane hi hom sago idu ei elakat mane mono elakat jara jara than, tara do mane sagori nei, nagori nei, laga laga mane hi hom prai hom jo thai sagori manuchunottun. Te jarattun sagori nei tara olode jum goron mane hi hom se loge olot lagan, te ada lagan, sinani tan gurinei mane hola lagan, sini gurinei tara pet poran de ai idugo manuchun ai de bej gurinei ai de. Jara nahi mane bajarot agon tara do onyo bebosta goron, mane hi hom business tisnes goron. Te idugo olode bej gurinei olode se hola lagana hoite nanan ekkan bagan gorana bej gurinei singurinei tara tenga haman de ai idugo igun ai de. Te didi soribo ai de. Te ubo olode didi sorbo umuli odo tomare degeyong. Te ei dulette sibe olode didi pobo. Hi nang to nangan? To nangan hi nang? He? Ne hakke pidi mui. Hojadi. O piyani to nangan. Te ibe olode didir nekkor bei put, o ibe. To nangan hi nang? He? He? Disan? Hon Disan? O. Tui to nangan do no hole? He? Ei eso. Jara dibe uri docchonde hattolei. Bah, balokkon bacche thanar poredi lungi logoi mor bonno. Thanagan olode bele nai de, mane ete olode mama dair beyo moddedi bego dangor beibor ji te ai de. Te eye ibe olode, eye ete ai de. Te ibe olode bono eye ibe than ekko ai de. Te iben olode tara goran. Toi to pobo hoi. Eye ibe olode ta pobo. Hi nang ta nangan? Obi. Obi. O, Obi Chakma. Umile no dede parapang te idu. No docche o? Nangan umile nang no docche. Te bono henjana goma acche. O. Te hi hom ekkena gurinei tottun pijor guribar sem. Tumi do idu hingurinei mane hi hom tenga hamo ba hingurinei tor ekka guri. Tenga hamo olode olo side gurinei, olo side, jum side guri diye. Jum aro se loge mane nanan dhoronor. Olo lage ba muris biu, heti guri diye. Accha, accha. Idu jidukko manuj agon bej gurinei olode mane hi hom jum goron, te se loge jumor loge loge olode ton tat bejon doi, te olode olot lagan, sinani dhoronor gurinei tenga haman de ai idu manuj sini ai de. Te hi hobe nahi, mamare hi hobe nahi ho? Dege dumo. Mama nane pijere hobe goi diya, gom thebatte. Ei dai mone hoy. Te hi goma hocche nani abda guri laot pabi olong. Goma, goma ei do. Oh. Te tor do aro ekko po age sibe, iye, bazarot sidu lega se gelo. Bujo? Class 10-ot. Class 10-ot poran loi di. Oh, accha. Jurosuri. Jurosuri ayo. Jurosuri thai di.